Os ewch chi ben draw llun, dipyn tu hwnt i Aberdaron, yng nghrau uwch mynydd, ac ar eich ffordd i Ffynnon Fair, mi ddowch ar draws siop fach cefn gwlad. Un o'r siopa pob peth hynny. Enw'r lle ydy Pen y Bryn Bach. A rownd y tro iddo fo, fe ddowch chi olwg Ynys Enlli. Golwg llai cyfarwydd na'i gilydd hefyd. Ond i ddod yn ôl i Pen y Bryn Bach, fe welwch chi yno gysylltiad hefo'r môr yn syth. Porthol llong yn wydr drws ffrant. A dim rhyfedd, oherwydd gŵr yn dal medal hir wasanaeth hefo gwylio'r glanna sy'n byw yno. Gŵr hefyd a wnaeth hobi o gyfansoddi cerddoriaeth, fel mae'r pentwr tonna sydd yno yn profi'n ddigon eglur. Wrth i hi yn cyfansoddi, yr oedd Mr W.J.Williams pan alwas i weld o. Dwi wedi bod yn perthyn i'r gwylwyr y glanna am dros 20 o flynyddoedd erbyn heddiw. Wel, yn y cyfnod na i gyd, be roddodd fwyaf o blesar i chi? Wel, y plesar mwyaf i mi dwi'n credu oedd darganfod nad o'na ddim cysylltiad rhwng Ynys Enlli a'r tir mawr. A wedyn mi fedri gael gan rei o'r hogia ddysgu morse. Be oedd na cyn hynny felly? Oedd hwnna'n byd o'ch chi, ond mi fydda'n yn yr hen amser, mi danian un tân os bydda rhywun yn wael yn perthyn i rhywun ar yr ynys, ac os bydda rhywun wedi marw, rhoi 2 tân. A wyddan nhw'n byd yn rynys wedyn pwy fyddan nhw, da chi'n gweld nes ddeitha nhw drosodd, yn sa'i dwy mawr am fus os nhw'n gwybod de. Ia, a mi ydw rhoi dim negas na manylion wrth gwrs. O na dim o gwbl. Reit, o dyma chi yn sefydlu cynllun morse, ia? Ia. Ia, mi fedri sgael rei o'r hogia i ddysgu de. A mi ddaren ni ddysgu reit fuan hyd. A wedyn oedden ni medru anfon negesau drosodd o bob math, newyddion lleol a pob peth, a meddyn nhw'n medru dweud wrth aina rhyw fath rhywbeth oedd i digwydd yn Enlli, da chi'n gweld, e? Tia pryd oedd hyn? O, mi oedd hyn tia 1924 hwnna. Oedd yr hen frenin yno adag yno ta? Nag oedd. Nag oedd y teulu, oedd yr hen teulu wedi madal, ond oedd y teulu ifanc wedi mynd yno erbyn hynny, de. Wel rwan, pa fath o negesau ar wahân i just sgwrsio oeddech chi fedru wneud hefo nhw? Wel, rhywbeth fydda yn cropio i fyny, da chi'n gweld. Mi'n anfon aml i neges o perthyn i Glyn Sifon, am rheswm mae Glyn Sifon o Biarnys, da chi'n gweld, ac o'n nhw eisiau dweud rhywbeth wrth y trigolion yn fanno ynglŷn ar Rynys yn de. Fe yna rhywun mewn helynt yno? Wel, dwi'n cofio hewrai gwael rhwng noson. A mi ddaren yr eryr yn i'n ddrwg iawn. A mi ddaren ofyn i mi be oedd cyngor o at yr eryr. A fi'n dweud mae tewion sican fydda'r hen pobl yn ei ddefnyddio at yr eryr. O, wel, da ni'n ensif na'n wythad os gwneud ni'n blawd ceich yma. A mi ddweud i sothen o wedyn, mas o'n i'n mynd i ofyn i'r meddyg am ieis. A'r cyngor roedd oedd rhoi start dropin goch arna fo. Ne powdwr babi. Talcum powdr, de. A chymryd 2 aspirin oedd hi'n digweddu. A dyna'r unig feddyginiaeth gafodd i am i fynd iawn iawn. Be, o talcum powdr ar ei iwsio, ia? Ia, ia. A mi ddoth iawn o hwn? Do'n tan. Do. Fydd o'na rhywun mewn rhyw dybrini arall o gwbl medrwch chi helpu nhw? Wel, no, ddim llawer, ond yn ystod yr hyfal i fydd o'na dipyn yn, de. O, be o'n digwydd ar Enlli yn ystod yr hyfal, ta? O, wel, oedd o Enlli, da chi'n gweld, fel pwynt oedd y llongau i gyd yn dod at Enlli, rhai o'n dod i'r wlad yma, oedd nhw'n cymryd Enlli fel landmark yn de. A wedyn o'na tasa rhywbeth yn digwydd, wel, y fi fydda'n transmitio pob peth drosodd i Enlli yn ystod yr hyfal. Os basa eisiau rhyw neges i'r goleidy neu rhywbeth yn de. Wel, am ba hyd y bydd Enlli wedyn heb fodd i gysylltu efo'r tir mawr? Fydd nhw ddim yn hir iawn. Mi ddath nhw radio telefoni, dwi'n ni'n beth i'r gair Cymraeg amdano chwaith yno wedyn, a wedyn nhw mewn cysylltiad â gwylwyr y glanna yng Nghaergybi. Ac yn medru mynd ar hyd y cost mae'n gyd rhan hynny, de. Wel, rwan maen nhw ar ei liw tu hynna'n... O, dwi'n hollol rwan. A chitha'n cael holl amser i gyfansoddi cerddoriaeth, ia? Wel, ia, am ni, dos o neb no hidw, fedar y morse code dwi'n meddwl, te. Wel, cerwch chi mlaen efo'ch gyfansoddi, Mr. Williams, a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr. Williams. A pob lwc ar y don, de. Ia.